Halo Mas Bro, jumpa lagi dengan channel saya Bro ya. Kali ini saya berada di Desa Teluk Mas Bro. Ini mabar sama Mas Penting mancing padi. Halo Mas. Ini saya mau salam-salam ini sama Ivan Fonik dan semua YouTuber fishing padi semuanya ini. Jangan lupa dikunjungi ya. KP Mancing, Brodin Angel. Simak ya Mas Bro keseruannya, jangan lupa like, komen, dan subscribe Mas Bro. Dan jangan tambah satu lagi Mas Bro, mancing gus. Bro, bro, ya,